Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut e.l.f.-iminngaanneersut amerlasoorpassuit assigiinngitsut eqqartussavakka. Immikkuullarinnerusumik produkti ataasiinnaq nalilersortikkusukkukku eqqaaginnarniariuk. Allarranniarisi, ittoorassanngillassinga. Aappassaa aatsaat una immiunnialerpara pingajussaajunngikkuni, takisoorujussuusaqattaarami, sukkasoorujummik ingerlaassuunga qanoq innersoq eqqaallatsialaaginnartarlugit, siunissami nalilersorumaarpakka ataasiakkaarlugit. Saamimmi talerpimmik ingerlassuunga, produkterparparpassuugamik, neriuppunga nuannarissagit. Aallaqqaammut børstimut tunngasoq Daily Brush Cleaner, imatut isikkoqarpoq, angilaartorujussuuvoq, 250 milliliteriuvoq. Atortarpara soorlu børstikka errugassaagaangata allamillu taarseriaannaananga assersuutigalugu, assersuutigiinnarlugu unamigooq atorsimavara uunga allamillu sussaarullunga. Taava serviettimut seqqartalaariarlugu. Taava imanna salipallassinnaasarpara, annikitsunngooriarmat ingerlaannapajaa panertarput. Nuanniigisara tipilerujussuugami taavalu kuuttarluni naluara sukkut pinerput, imanna allanik pisiassaqarpoq soorlu Matasimi tipaa sakkukinneq, allanik pisiassaqaruit una pisiarisariaqanngilaq, kisianni soorlu nunaqarfimmigut arlaannik makkoqanngisaannartunik pisiniarfimmiipputit, immaqa ajorinngissinnaavoq, kisianni ajornanngippat aamma quliummik erruinnarlugit errukulaarukkit børstitit aamma ajornavianngikkaluarpoq, kisianni pitaarusoqqinnaaruit amigaatigisarukku, una ajunngitsorujuugaluarpoq, kisianni tipaa børstimut nipputtarami. Siunnersuukkusuppallaarnagulu allamik sussaqanngikkuit taanna pisiarisinnaavat. Taava tullissaa e.l.f. Makeup Mist and Set aloeqarpoq, green tea akorki taavalu vitamin A, C, E imatut pooqarpoq. Taskimiitsillugu iluartorujussuuvoq mikisunnguugami. Backup peqartuaannarpara ukuninnga, taamaammat Urban Decay-minngaanneersoq maaniittuaannartoq suli nungunnikuunngilara, pisariaqartitsigaangama taskinniit atuinnarsinnaasarakku imaattunnguaq, seqqartarnera immaqa taamaallaat pikkunaanngilaarpara. Naluara ersinnersoq. Angilaartukullaagami Makeup Forever-ilias, Urban Decay-minngaanniit sanilliullugu, taamaammat allamut nuussinnaagukku nuussinnaavoq, ajornanngitsuaraannguuvoq, taamani flaskimut allamut nuullugu seqertitsaataa immaqa suli mikinernik seqersinnaasuuppat iluartorujorujuuvoq. Produktitaa ajunngilaq, kisianni seqertitsisarfia pikkunaanngilaannginnarpara, kisianni iluartorujussuuvoq, siunnersuukkusussinnaavara Urban Decay-miittoq tikisillunga akisunermut, una akikitsunnguugami iluartorujorujussuullunilu pingaartorujorujorujussuullunilu uani pinnersarlunga. Taava massakkut Cream Blush, Studio Line-iminngaanneerpoq uku, allanik peqarnikuugaluarmat kisianni anginermi ilai kammalaatinnut tuninngikkukkit tunniuttarnikuuakka. Aajuna qalipaat atornerpaasara, iluarinerpaasara, una qalipaat Heartbreaker, massakkorpiaq aamma atorpara ukuttartaani. Iluarisorujussuuara, panertuugami una creameq, soorlu orsupalittumik ameqarama una mattioriaramilu iluarisorujorujorujussuuara, eqqaamanngilakka shimmereqarnersut allat, kisianni uanga uku pigisakka mattiupput tamarmik. Aappaa Seductress aappaluttoqqeqqissaajuvoq, aappalummataareqqissaartaartoq. Palersimarpasikkusukkaangama, soorlu seqinermiissimagaangatta uunngajalluta, seqinermiissimasut aamma kusanartorujuusarmata, kisianni aamma peqqinnanngitsorujussuulluni. Una atorlugu taama isikkoqarsinnaasarpara, soorlu qingama ima seqernut tunnerpaaffigisartagaa malittaralugit, immaqalaaralaarala ersinngingajavittumik imaattoriarlugit, taava bronzerami qaavatigut qallerlugit kusanartorujorujorujussuarmik palerpasinninngortittarpaat nuannarisorujussuullugulu. Taava high definition powder una pudderimik partikkelitaamik mikisuaraarannguup imatullu pooqarluni iluartorujorujorujussuusualummi, assiliiniaraangama atortarpara fotoshootinut assigiinngitsunullu. Nammineerlunga ulluinnarni atukulaanngilara misigisimagama matsiunera taamarsuaq sivisutinik ajoraat allat pigisinninngaanniit. Kisianni assiliilluni kusanartorujorujussuuvoq, taava normalimik aamma ameqarui una ilinnut piukkunnartorujorujussuusinnaavoq. Una qalipaateqanngilaq pigisara, qanormaa mikisuaraarsuugami kusanartorujorujorujussuarmik malunnanngitsumik qaavani inissittarpoq, kisianni soorunami annertunaarukku qaqorsinnaasarpoq, pudderitaa qaqortuugami akimut ersittoq, kisianni silinaaraanni qaqortittarluni. Taava massakkut mineralinut e.l.f. Mineral Booster una sheer. Tusarpara inuit ilaannut foundationimik qaavanut inissikkunikku foundation taarninngortittaraat, kisianni uani taamaannikuunngilaq, immaqa apeqqutaavoq foundation qanoq ittuunersoq, putuaraqarpoq imatut isikkoqarluni, uanga kusagisorujussuuara kisianni pudderinik allanik iluarinerusanik peqarama una atukulaartorsuunngilara, kisianni ajunngilaq, mineralinik ujaasiguit ajunngitsorujussuuvoq. Taava singorsaatit pigisakka aamma mineraliminngaanneersut, pink, taavalu coral, coral atorpara mannartara tamaat, taava kisianni pinkimik creamimik aappalunninngulaarpara misigisimagama taarpallaarlunga, taava inuummarissinerulaarniassagama aappaluartulerpara. Pinki shimmerertaqarpoq, taavalu corali matsiulluni kusanartorujorujussuugaluartoq atukulaanngilakka puui immaqa pinerullugit, ammariarlugit, kueriarlugit taamani atugassaammata, uanga iluarinerugakku kompaktimut pressernikut børsteri imaasilaaginnaraarlugu suliaralugu, taamaammat illit suliassarujussuarnik atorerusunngikkuit aamma taakku siunnersuuttariaqanngilakka, allat singorsaatit angujumaakkakka taakku siunnersuutigerusunnerugakkit. Taava uuma atia puigorpara, imatut pooqarpoq, kusanartorujorujussuarmik qalipaateqaraluarpoq una Pink Lemonade, kisianni una atukulaartorsuunngikkiga misigisimagama singorsaatitut atoraangakku orsupalippallaalertartunga taavalu liipitut atorniarukku angivallaarluni. Produktitaa liipitut kusanartorujuugaluarpoq, kuultimik shimmerertaqarpoq. Ajunngikkaluarpoq kisianni allat pitsaanerupput, illiusuuguma taanna pisiarisariaqanngikkaluarpoq. Taava conditioning lip balm SPF 15. Ima pooqarpoq, seqineq utoqqatserpunga. Puua angisoorujorujorujussuuvoq sualummik eqqarsaatigigaanni produktitaa qanoq angitiginersoq isigissagaanni, misigisimavunga asuliinnarsuaq puulersimagaa. Tipigissorujuugaluarpoq plastikkisunnilaarluni kisianni aamma mamaqarpoq, qalipaataa kusagisorujussuakka ilaanni atorsinnaasarpara kisianni qaqutigoorpoq soorunami, puua anginermi liipimik akornanniitissinnaannginnakku nalinginnaasumik aamma conditioningimik allaqqagaluartoq, siggukkut paneraangata iluarsineq ajormagit liipitut isigiinnarneruara una. Makeup remover cleansing cloth, 20-upput iluaniittut, 18 gange 18 centimeter, masattorujorujussuupput ajunngitsorujorujussuullutillu. Imatut isikkoqarpoq, ammaraanni imaattoq niputtartuarannguaqarpoq, panertissinnaajunnaarpajaartarlugit. Taavalu serviettitaa tasitsikkuminarnani saappallaarnani ajunngitsorujorujussuugaluarpoq. Iluarisorujussuuakka pinnersaatit piapallanniaraangakkit unnukkut. Taavalu masattorujorujorujussuugami naluara qillarissat takusinnaanngissi attutallaannarikka aali. Masattorujorujorujussuugami iluartorujussuupput. Tipaa ajunngilaq, tipigissaatitaqarput taava kisianni masagaangaaramik cremiusammi qaavatigut imaattoq. Den efterlader, qanoq kalaallisut taasarnerpaat, kingornatigut malunnartuaannarami cremersimalluni soorlu panersinnaananilu amip iluani punasinnaanani. Taannartaa ippigisorujussuara sualummik ulluinnarni pinnersaqqananga orsupaleqqajaaleruma, taama It Makeup Removeri nalinginnaasumik erniutigipallattarikkit, genopfriskilaarlunga, eqeerninngulaarlunga, taamaammat taakkua taamatut atorusunneq ajorpakka, kisianni pinnersaatikka piiariarlugit ermittarama, ajorinngitsorujussuuakka, allanik akikinnernik nuannarinerpaasaqarpunga Pureminngaanneerpoq Brugsenimi pisiarisartakkat. Kisianni taakku illit illoqarfigisannik nassaassaanngippata immaqa uku akiminut qanoq innersoq eqqarsaatiginiariuk nassiunnera ilanngullugu qanoq ingissanerlugu. Taava massakkut Long Lasting Lustrous Eyeshadows imannak poornikuuakka, arfinilliinnaat pigivakka, immaqa puua angisoorujussuugaluarput kisianni uanga taamani inissinnikuuakka. Iluarisorujorujussuuakka qalipaataa allanngitsoorsimagakku, naanerani uani atorpara massakkut una, creamiupput allaanngillat muusit, paningajassinnaasarput. Naluara ersinnersoq, sinaatungaa imaattorsimavoq, kisianni produktitaa suli muusiusorujussuuvoq panerneqanngivillunilu. Kusagisorujorujorujorujussuuakka, qanormaa, top coatitut atussallugit qalipaatit assigiinngitsunut. Taava Mineral Infused Face Primer. Imatut pooqarpoq, puua aserornikuuvoq, e.l.f.-imi pisiat takussaasorujussuupput puui aserortartut. Kisianni imaanngilaq tamaavimmik sequmittartut, kisianni takussaalaartorujussuupput, eqqaamaniariuk pisissagaluaruit. Taava imannak ammarlugu atortarpara, ullumikkut atorpara nalinginnaasumik foundationi creamiusut imaluunniit fluid imerpalasut atoraangakku taanna atorneq ajorpara, aatsaavissuaq mineralimik atorpara ullumikkut, ajunngitsorujorujussuuvoq, misigisimavunga kisianni orsupaleqqajaasorujussuullunga, allamik pitsaanernik nalunngisaqareeriarama taanna siunnersuukkusuppallaanngilara, kisianni allanik pisisinnaanikuuvoq immaqa misilissinnaavoq, kisianni aamma taama pitsaatiginngimmat siunnersuukkusuppallaanngilara. Taava massakkut Mineral Eyeshadows Mysterious pigisakka, taavalu Bronzed, Natural, taava Angelic, taavalu Temptress, taakku pigisakka mattiullutillu shimmereqarlutillu glitterertaqarput assigiinngillat. Kusanartorujorujorujussuuvoq Bronzed, nuannarinerpaarpaajuara immaqa taakkunani. Angelic aamma isima aallartiffiani inississallugu nuannarisorujorujorujussuugaluarpara, taava kisianni pressed compactimiinngimmata atukulaartorsuunngilakka imannak pooqaramik, eqiagaakka taamatut oqarluaannarani illit sukkaannaq pinnersarusuttaruit piffissaq atorpallaanngikkaluarlugu, produkti børstimik pisiniarnissaanut eqiagisarukku taakkua aamma siunnersuukkusuppallaanngilakka, kisianni takunikuuara massakkut pressed compactinut ilisalernikuugaa, immaqa taakku tulliani misilikkusussinnaanerussuakka ukununngaanniit sanilliullugu. Taava massakkut Wet Gloss Lash and Brow Clear Mascara, taanna, taanna atortorujorujorujussuuara qallunnut, qallunnuinnaq atortarpara, immaqa eqqaamavarsi, ukiut marluk qaangiuppoq videoliorama unammillernermik ateqartoq, kanalini takuneqarnerpaat ilagivaat taanna video, qallunnut massakkut atortarpara, piumagaangama atorsinnaasaraluarpara aamma qimerianni, kisianni qimeriakka qernertumik mascararlugit iluarinerusarakkit atukulaartorsuunngilara, qallunnuinnaq atussallugu iluarisorujorujorujussuuara, qallukkut inissisinnaasaramigit ataatsimut imaattorlugit. Kisianni pitsaanerpaanngikkaluarpoq, kisianni 13, 14, 15 kroniinnaqarmat iluarisorujorujussuuara. Taava una peqittarfiup qulaani, una peqittarfippiami, taava una aappaluartoq qanormaa naanerani inississinnaavat. Qanorluunniit pinnguarisinnaagakkit taavalu qanormaa tarrarsuutitaqarnera iluarisorujussuullugu angalagaangama nassartuaannaavippara pinngitsoorsinnaanagulu. Taava aamma akisuunik peqarpunga akisoorujussuarnik, assigiinngitsunik bronzerinnik allaqqasunut, una cool bronzeriuvoq, kisianni contouritut atorlugu iluarnerpaajuvoq, taavalu akisuunik pigisanni sanilliullugu sanillersuussinnaarpianngilaq una pitsaagaangaarami, taamaammat akisuinnarnik peqartaruit misilinniariuk una pisiaralugu iluartorujorujussuuvoq, peqqissiminavianngilatit, ataaseq nungoreernikuuara, aana aappassaa ingerlannialerpara. Taava aamma nuannarisorujussuusakka singorsaatit, aajuna Pink Passion, kikkunnut tamanut atortissallugu piukkuttuaannaavippara, uani qalipaataa, waa! Taamaattorujorujorujussuuvoq kisianni annikitsunnguanngorlugu immaralaannguaq atorlugu, allaanngilaq issittumik aneeqqammisut, illup iluani iseqqammisut, taamaammat kusanartorujorujorujussuuvoq annikitsunnguanngorlugu atorlugu, aamma pitsaassusaa ajunngitsorujorujussuuvoq, naak panilaaraluartoq produkti, taava kisianni suli kusanartorujussuarmik inerneqartarmat kikkunnut tamanut siunnersuuttarpara. Imaanngilaq tassa taannaana pigisariaqartoq, qalipaatit assigiinngitsut pigivakka. Taavalu atukulaartartorujussuullugit assigiinngitsorpassuarnut. Taava massakkut siggunnut atukkanik ingerlaqqeriaruma, siggunnut atorpara Natural uku matte lipstickit, immaqa taama taaneqarsinnaapput, imatut aqerluusatut isikkoqarput, ataani qalipaataa suunersoq takuneqarsinnaapput. Iluarisorujorujussuuakka. Mamaqarlutillu mamartorujussuupput, atoruminartorujussuupput, qillalaanngivikkaluarput, kisianni qalipaataa kusanartorujorujorujussuupput, iluarineqartorujussuupput, nunarsuaq tamakkerlugu videonik isiginnaartakkakka malillugit. Taava aamma aappaluttumik liipeqqassagaangama, liipi aappaluttoq pitsaanerpaarpaarpaa akikitsut eqqarsaatigissagaanni. Nammineerlunga uanga una atornerpaarpaarpaajusaarpara, atorusunnerpaarpaarpaajusaarpara, ukioq taanngormat 2014-inngormat una aamma qalipaat atorpara. Takusinnaavat tungujortumik undertoneqarpoq, kigutit qaqortorujorujussuanngortarmagit, aamma iluarisorujussuara, taavalu mamaqarluni mintisunnilaartoq mamartorujuit plastikkisunninngillat, tipeqanngillat aamma. Tipeqanngillat, iluartorujorujorujussuupput. Matte lipstickit nuannarigukkit uku misilinniarigit akisuallaanngitsunnguupput pitsaasorujorujussuullutillu. Taava aamma massakkut 90-ikkunni liipit nuannarineqartorujussuupput. Sukkulaajusalaartunnguit qalipaatit. Uanga una siunnersuukkusussinnaavara Pralinemi allaqqasoq, sukkulaajusaq taupingajak, kisianni aappalualaangajak nudeiulaartoq, pitsaasorujorujorujussuupput. Lip Lock aamma eqqaalaarusuppara. Tamarmik usi eqqaalaarusuppara aamma, tunuatigut ammarlugit kiinnanneqarsinnaapput kingornatigut. Una qalipaateqanngitsoq, siggup silataatigut atorsinnaavat imaluunniit liipi sivisunermik atatikkusukkukku, arra, liipitut atorsinnaavat, ittortoorpalias. Liipitut atorsinnaavat, taava sivisunermik liipi atorsinnaanngussapput, sualummik uanga atornerpaasarpara mattiunngitsunut qillaraartunut glossiusorujussuarnut liipinut. E.l.f.-iminngaanneersut liipit nuannarisorujussuuakka, ippassaq una Facebookimi ikkussivunga qalipaat atorlugu. Flirty and Fabulous. Una moisturizing lipstickiuvoq qalipaatilerujorujussuullutillu. Kusanartorujorujorujussuupput, aamma atoruminartorujorujussuupput. Taavalu qalipaat atortorujussuusakka aamma aajuku fiisteraangama atortarpara una. Una. Taava misigisimagaangama soorlu una qalipaat sakkortuallaartoq, uuminnga qallersinnaasarpara una Party in the Buff, qanormaa peachiusorujussuuvoq, nudeiusorujussuullunilu uannut. Kisianni atortorujuusarpara una qalipaatit sakkortuallaat sakkukillisikkusukkaangakkit. Taava ulluinnarni allat ulluinnarsiutigisorujussuugaluarpakka, kisianni ulluni qaninnerni imaluunniit qaammatip qaninnerni una atoraluttuinnarpara, Nicely Nude, kusanartorujorujussuuvoq pinki, soft pinkiuvoq. Kusanartorujorujussuuvoq, tupaallappungalu qanoq atoruminartiginera eqqarsaatigissagaanni. Taava taakkunanngarnit suli akikinneqarpoq, nudesinik atortarnikuunnginnama, taava concealer nudesit uannut tulluanngitsorujorujuusaramik. Taava kisianni nassaarinikuuara Nostalgic, una qalipaat taamaakkaluartoq tulluarisorujorujussuullugu paaseriarakku. Atussallugu nuannarisorujussuanngornikuuara una, naak puua qanormaa aqukkuminaakkaluartoq, kisianni liipitaa kusanartorujussuugamik, qanormaa puui taama pitsaanerpaatiginngillat, kisianni iluaniittut soorlu aamma aajuna nuannarisorujussuusara Classy, qullerpaajuvoq aajuna. Nuannarisorujussuuakka aamma mamaqarput, pitsaasorujussuarmik. Soorlu Maybelline eqqarsaatigissagaanni, Maybelline liipit mamarpallaanngillat, ukua mamartorujussuupput akikinneralaarsuullutillu. 13 kronimik, 23 kronimik ingerlaarunarput. Taamaammat liipeqartarpallaanngikkuit liiperneq aatsaat misilittaarnialerukku qalipaatigisut taakkunani misilikkit qanoq iginerlugu paaseqqaalaaruk, 200 kronilimmik pisinnginnarnik. Taamaammat immaqa uffa qalipaatai sakkortugalugu atorusunngisaannara, taava 13 kronili atorukku annaasaq annikitsunnguissaaq, kisianni paasiinnassuaq aamma qalipaatit sakkortuut immaqa nuannarinngikkit imaluunniit liipeqqaneq qanoq iginerlugu qanoq paaserusukkukku aamma taakku atorluarneqarsinnaapput. Taava aamma uaniippoq lip exfoliator. Atornikuusorsuunngilara, iluarigaluarpara, taava kisianni sukkutai ilaanni kilernangajassinnaasarami sissuerlugu atortorujuusarpara. Kokossisunnippoq, taavalu tunguarnittorujussuulluni, iluartorujussuugaluarpoq, kisianni atukulaanngiinnarani puigortarakku. Atukulaarnerusussaagaluarpakka siggukka taamarsuaq exfoliatorneq ajorakkit. Personal Blend Foundation SPF 15 ullumikkut aamma atorpara, Porcelain, imannak qalipaateqarpoq assigiinngitsoq, taava shiftereqarluni, ataasiinnaq ammassoq taakku kuiniaraanni matuanut kuisinnaallugu. Taarnertaa atornikuunngilakka, nalugakku sorlerpiaq qalipaatit uannut tulluassanersut, taamaammat sisamanik qalipaatilik pisiarinikuuara. Uku taarnertaa contouritut atorsinnaagaluarpakka, kisianni puua pisuulluni atorpianngisaannarpakka. Ullumikkut atorlugit kusanartorujussuugaluarput. Atorusunnerusinnaagaluarpakka, kisianni nalinginnaasumik taamarsuaq atunngereeriarakkit. Siunnersuukkusuppallaanngilakka puui eqianartitsisarneq. Taava aamma Super Glossy Lip Shine, ilai SPF 15-ertaqarput, ilai allaqqanngillat. Qalipaatit assigiinngitsut pigivakka, ataaseq una qaqorpasikkaluartoq, kisianni qanormaa Golden Shine-imi pilersinneqarpoq. Taavalu una qanormaa shimmerertaqarnani glitterertaqanngivilluni. Atukulaartorsuunngilakka. Aajuqqulaani Strawberry, Angel, Honeydew, Honeydew aajuna, Angel, taavalu Strawberry. Ajunngitsorujussuugaluarput, eqqaamanerlunngikkukku aamma taakku mamaqarput mamartorujunnik, taamaammat lip glossikulaanngikkuit uku piukkunnartorujorujussuupput, kisianni lip glossikulaartuuguit nuannaralugit lip gloss taakkua immaqa illit pisariaqartippallaanngilatit, kisianni ataaseq misilissinnaagit qanoq iginerlugu, immaqa uffa nuannarisorujussuussagitit. Taava Mineral Eyeshadow Primer ullumikkut aamma atorpara, primeritut atorlugit iluartorujorujorujussuupput, kisianni uanga iluarinerpaajuakka MAC Paint Pot ataanut inississallugit siullerpaajutillugit tarnuteriarlugu. Taava MAC Paint Pot atorlugu qaavatut imaattorlugu, taava MAC Paint Pot nammineerluni immaralaannguaq nikittarmat, taamaammat una atoraangakku nikikkunnaartarmat iluarisorujussuuakka. Nalinginnaasut aamma pigisarpara, paarlakaajaallugit pisiarinikuusakka apeqqutaallutik suullu nungunnikuusimannginnersut apeqqutaallutik pigisarpakka. Eyelid primeriinnaanersut imaluunniit mineral eyeshadow primer. Imatut qalipaateqanngitsut iluarinerusarpakka, qalipaatillu misilinnikuugaluarakkit, kisianni qaavanut inissitsigaangama qalipaatinik, qalipaatit sisullutik imaattuinnartarmata qalipaatillu misileqqinnikuunngilakka, immaqa uffa ilorraallassimasoq, kisianni misileqqikkusunnikuunngilakka, uku qalipaateqanngitsut iluarnerpaarpaajupput. Taava aamma aajuku atukulaartorsuunngisakka Zit Zapper taavalu Zit Eraser, Bonesinut atorneqarsinnaapput, kisianni misigisimagama asuli tarnutiinnartarlugit iluaqutaanatillu, taakkua siunnersuukkusunngilakka pitsaanngimmata, iluaqutaavallaartorsuunatillu. Taava eyebrow kitsiuteqarpunga aamma. Aajuna qaamani ullumikkut atorpara, misigisimavunga uanga nuiamma qalipaataa nillertorujorujussuusoq, taava ukua taama isikkoqanngikkaluarlutik kissalaarpallaartut, soorlu qallukka uanga isigisanni kissalaarivakka, immaqa illit aappalunnartaqalaarpat nuiatit, nuannarisorujorujuusinnaavoq. Uanga una qalipaat atorpara, blondiugunarpoq, lightiunngikkuni allaqqannginnami. Voxitaqarpoq, voxitaa suli uuma misilinnikuunngilara, misilittagaqassagaluarpara, kisianni øjenskyggetut atorlugit nuannarisorujorujussuuakka, qalipaatai neutraliusorujorujussuugamik, taava qallornut imannak atorlugit nuannarinngikkukkit øjenskyggetut una aappaa atorsinnaavara, aappaa immaqa atortariaqanngilaq, stregitulluunniit immaqa nikikulaassagunarami, naluara, misilinnikuunngilara. Aajuna qalipaat taarnerulaaq takusinnaasat malillugu kissalaarnerujussuuvoq. Atussallugu taamaammat nuannarinerpaajunngilakka. Taava voxitaa atorlugu qallunnut aamma ajorpallaanngikkaluartoq, kisianni misigisimagama qalipaataa kissalaarpallaalaartoq uanga atukulaartorsuunngilakka, kisianni øjenskyggetut atukulaartorujussuuakka, ilaanni misigisimasarama kissalaartut atorusunnerullugu. Taava børstinut ingerlaqqikkuma, qanormaa, børstit nuannarisakka ikattorujussuupput, taavalu misigisimallunga Sigmaminngaanniit ilaa pitsaanerusut, soorlu una eqqarsaatigalugu Flawless Concealer Brush, imatut imaattoqarpoq. Taava allaannginnami tikeq, isi ataanut ima tarnutigissallugu, iluartorujorujorujussuuvoq, una akikilaaraluartoq, ilaanni imaattoq taava katattaraluartoq, arraa katappoq ilumoortumik. Liimeqqilaaginnarlugu atoqqittarpakka, taava atorunnaavissagaluarpat, børstit taava tamarmik aniariasaassagaluarpata, taamarsuaq peqqissiminavianngilanga, 30 kroniinnaq missaani akeqarunarpoq, taavalu halv prisernerani uanga pisiarisarlugit. Taamaammat qasserpassuarnik pisiortorsinnaavunga, Sigmaminngaanneersoq ataatsip akia angunissaanut, taamaammat iluarisorujorujorujorujussuuara, illit pitaarniarina ima, concealeri ataanut imannak inissilaannarluguluunniit pitsaasorujorujorujussuuvoq. Sigmatikkaluunniit atoqqinnikuunngilakka, unali atulerakku aappaa, qanormaa, MAC Pro Longwearimik atorukku, taava aappaa pulverinik atussavara. Taava Professional Blending Eye Brush una pitsaanerpaajunngilaq, kisianni allanik sussaqanngikkaanni ajunngitsorujorujussuugaluarpoq, kisianni taakkua qaqortunik tigummivittallit sequmiarpaluttorujussuugamik, taakku siunnersuukkusuppallaanngilakka. Taava Blush Brush ima ulussanut atorluarsinnaapput, kisianni aamma piumaguit concealeri settersinnaavat, immaqaluunniit highlighterutit atorsinnaavat. Una atorfissanik ulikkaartorujorujussuuvoq, taavalu qituttut tunnguullutik, qernertunik tigutsivittallit sananeqaataat pitsaanerulaartorujuupput qaqortunik sanilliutissagaanni. Sequmiaartoornikuunngilanga taamaallaat katattarnerit taakku liimmeqilaaginnarlugit inisseqqittarmata ajorinngitsorujorujussuuakka. Taava Complexion Brush, una ullumikkut aamma atorpara. Iluartorujorujorujussuuvoq kisianni misigisimavunga ammalornerusinnaagaluartoq ugguuna pussunnartaqarami. Uanga ammalornerusut iluarisorujussuakka kisianni contourerlunga atorpara, contourerlunga atornerpaasarpara, sananeqaataappoq tulluartorujussuugami uannut contourissutissatut. Elf Stipple Brush, iluartorujorujorujussuuvoq sualummik foundation annikitsunnguutiinnarusukkukkit amigittorujussuuguit immaqa aappilleqqalaaginnartarlutit, foundation annikitsunnguit atorusukkukkit taanna atorsinnaavat. Iluarineqartorujorujussuuvoq, saaffigitittarpunga aamma iluarineqartorujorujussuusoq, Real Technique brushininngaanniit allaat sanilliunneqarpoq ataasiaq, una pitsaanerusoq taavalu akikinninngoriaramik, qanormaa katariasaassappat sualummik halv prisersimagaanni akii apeqqutaanngitsorujorujussuupput iluartorujorujussuullutillu. Taava singorsaatinik atortagara, taassuma mikinertaa iluartorujorujorujussuuvoq, singorsaatinik atorlugu imaluunniit concealeri iluamik maanna akulerussuukkusukkukku annertunaalaarsimagukku imaluunniit highlighteerutitut assigiinngitsorpassuarnik atorsinnaavat. Taava aajuna pitsaanerpaaq powder brush imatut isikkoqarpoq. Taakkua sequmikulaartorsuunngillat uannut taavalu iluarisorujorujussuullugu Sigmaminngaanniit soorlu pigisannik sanilliullugu iluarinerujorujorujussuara, taava Sigmaminngaanneersoq ukiut marluk sinnerlugit pigereernikuullugu ajorteqqajaanialerama ataaserlu 170-qannguatsiarluni. Taava una halv priserlugu pisiarinikooriarakku aatsaat qasseriarujorujuk pisereeruma aatsaat nalinga angusussaallugu una pitsaasorujorujorujussuuvoq foundationerlutit pitaarniaruit misileqqaarniariuk una Sigmamiittulluunniit pisiarisariaqanngilatit, Elfiminngaanneersoq pitsaangaarmata. Aamma Elf Shine Eraser imatut pappiarannguit rispapiriugunarput. Tunuani allaqqavoq soorpiarnersut, imatut isikkoqarput orsupalilersimaguit, pappiarannguaq ataaseq tigugukku. Taava qanormaa pinnersaatit allanngortinngikkaluarlugu, toortalaaginnarukku, orsut nalinginnaasumik piiartarpai iluartorujorujorujussuupput sualummik orsupalittumik ameqaraanni, qaavatut puudeqqikkusunngikkaanni, akikitsunngoriaramillu taavalu qassikkaarnerput uku. Sivisulaakassamik pigisarpakka uanga, qaqutikkut nassartarakkit ilaanni. Tassa taakkuugallarput eqqartorusutakka Elfiminngaanneersut assigiinngitsorpassuupput video una takilaaraluartoq ataasiakkaarlugit nalilersortikkusukkukkit qanoq ippiarnersut. Taavalu eqqarsaatigiinnariuk kiinanni amerlanerpaat atorpakka, pigisinnaasakka ajoraluartumik mascara piginngilakka. Taavalu concealeri pitsaasumik nassaarnikuunanga. Taamaammat nalilersuititserusukkuit allanniarinnga suut tusarusunneruneritit liipilluunniit pigisakka tamarmik siggunni inississuullugit takorusukkukkit allanniarina. Ajunngitsunnguuniarisi qangami takoqqikkatta, ajunngitsunnguugisi. Bye.